Namhlanje Mfuzo Boxing Club yenza i-26 anniversary yayo kuba yasekwa igqiba unyaka we-26. Yaqalwa Mfuzo ngo-1995 ku-establishwa kwayo. Namhlanje ke ngoku igqiba unyaka we-26. Mfuzo Boxing Club establishweni kwayo ya-establishwa after ukuwa kwe-club kwakusithiwa iMasibambane Boxing Club. Then njengoba singabantwana babebhoxa kuyo iMasibambane leyo, saye sahlala ke emveni kokuba iwile iMasibambane, isiwa ke ngezizathu ezithile ke iMasibambane. Ekuhlaleni kwethu phantsi saye saqonda into yokuba hey guys, njengoba sihleli phantsi besiqhela ukuthi ngamaxesha otreyina sikhawuleze siyotreyina xa kufika ixesha lotreyina. Nangoku ekubuyeni kwethu esikolweni ngoko sasingabi nanto kwenza. Ufumanisa into yokuba ke ngusihlala ngasezivenkileni, sahlala ke sadibanisa intloko sathi guys, mayibe khona into esiyenzayo noba ke sizawukhangela into yoba sivuselele iklabhu ethile, siyowukhangela umntu ozawuba yintloko ozawuthi manage le klabhu. Saye salinka ke noMr Mfuzo Jirha, uMr Mfuzo Jirha engafuni ukusondela kumanqindi, sithi amanqindi ayaphethisa, but ke wakhawuleza wasondela esithi ukuba ngabana izawuba ndim umntu ozawuba kanti ukhokela nina kule nto yamanqindi, ndizawufuna into yokuba iklabhu leyo ithi yaxa ibizwayo ibizwe ngeMfuzo Boxing Camp. Savumelana ke apho saqalisa ke ukuthi sizame indaba yokujima siqokelela nabanye abantwana. Buyaqwalasela msasazi, abantwana xa bengenayo into kwenza ziba ninzi into zokwenza esitratweni. Ufumanisa into yoba bazaya kwizidakamiswa, baya kwezinto zi-subtic liquid zitshaywayo neento zokusela. But ke saqonda ke thina ngelo xesha masihlangane sidibane naye sakhe ke ngoku le Mfuzo Boxing Camp. Siyakhile ke le Mfuzo Boxing Camp, satreynisha ke kule Mfuzo Boxing Camp saba sizi-professional. Ndifuna ukukhuthaza kakhulu kubazali, ndithi abazali let's support abantwana sibathumele into yoba mabaye ezimini, ngesizathu esithi uyaqwalasela umntana uphuma kwakhe esikolweni akabi nanto kwenza. Once umntana angabi nanto kwenza uyafumanisa into yokuba ke ngoku zikhona iiwe ezilula ezinjenge-septic nto nezi-drugs into ezinjalo, akhawuleze abalekele khona apho ayokwenza i-crime. But ke xa esazi into yokuba ubuya kwam esikolweni ndizawufika ekhaya ndihlambe impahla esikolo, ndikline ekhaya, ndihlambe izitya, yonke loo nto, then emveni kwexesha elithile ndizawukhawuleza ndisondele ejimini yamanqindi. And ke thina ke phaa eklabhini into esihlwayelayo ngee-weekend abantwana asifuni into yoba bahlale ezilokishini bengenzi nto. Sizama ukudivelopha into ethi nge-weekend makuphunywe kuyobhokswa kuloo ndawo kubhokswa kuyo, ukwenzele i-weekend ikhawuleze ibe very short kuye umntana. Nethi ibe ndenze kuye uzawubona iindawo zokuya aye kwiindawo ezirongo. So ndiyakhuthaza kubazali basapote kakhulu abantwana. Kaloku le boxing ngenye ixesha wangayijongeli ntweni, ngenye imini ibe sisibane ekhaya ibeke into phezu kwetafile. Lengingakusho nje sithi siyabonga i-Eastern Cape kusi-invite kulo mdlalo lomkhulu kanje lapho sto showcase khona likhono lebadlali bethu eSwatini. Sithi nje asidumise kakhulu masibona lo msebenzi lo, njengaloku ubona kugcwele abantwana labancane, likhono vele ulithola kahle labantwana basebancane khona. Sithi asidumise kakhulu, sicela lo budlelwane lobu buchubeke kakhulu ukuthi nangalenye ilanga amabhoxa ala Eastern Cape afike eSwatini. Thina basite kakhulu kwebasa Eastern Cape ngalokuthi live laseSwatini belisolo lingadlali cishe sekuphele iminyaka lemibili due to i-COVID, but sikhonile masifika la sabona ukuthi cha sisengakhona ukuchubeka sidlale sibe health conscious, singathelelani tifo. Lengikusho nje kakhulu ngithi siyabonga ne-Swaziland Boxing Association ne-Sports Council kusupporta ukuthi sifike la. We are looking forward ukuthi masibiyele eveni live silibeke etulu kuma international tournaments. Thank you so much. Ngoba le tournament lena ibangela abantwana basuke kwizinto ezingalunganga eziqhubayo phaka phandle khona ukuthi sibabuyele esportini. Ndiyabuyela manje Mfuzo Boxing Club le 26th anniversary anguthika basikelela abathambisa nqelisi kuyo yonke into abayenzayo, uthike bandisele kuphuma i-champions ezininzi kakhulu apha kule Mfuzo Boxing Camp. Sibamba ngazo zibini manje ndisole imilomo ngoba imeko endiyibonayo apha
inhle kakhulu iyangichumisa kakhulu. We are very happy about the invite from Grahamstown, Mfuzo Boxing, and I understand now it's a breeding sport. I've seen some young champions here, and I can tell there is future in this boxing club here, because I'm seeing a lot of young ones coming up boxing. I'm even seeing ladies, which is what we are missing in our boxing, because indeed boxing is a male-dominated sport, but we are talking of gender balance. We do need girl child in boxing. So coaches in and out of the country, everywhere, please let's involve ladies in boxing. Let's treat them like our sisters. Let's train them. They can do it. From Eswatini, we're in a position to bring 2 ladies, and unfortunately they did not win because they were fighting for the very first time in their life and against champions. But it was very, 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 very beautiful, because they lost on points, fighting with the champions, fighting with somebody who's been fighting for over 2, 3, 5 fights, but competing with that. To us, it's a learning curve. We would love to invite others to come here and support this, because the biggest challenge in our sport is financial. That is what we are lacking. If our government, our municipalities, everybody sponsors, they can come into boxing and invest, indeed there is a future in this sport. I thank you. Sifuna ukukhuthaza abazali to support abantwana babo into yokuba beze bazithathe inxaxheba kwisport, even if ayo boxing, but xa abantwana bethatha inxaxheba kwisport banechance eninzi yorefresha ingqondo zabo. 1, 2, no avoid into yoba bahambe besima esitrateni bengqiba. 3, no avoid into yoba babe involved kwi-drugs, because now siyabona eSouth Africa ukuthi i-youth ibhizi kakhulu kwi-drugs, mhlawumbi basola into yokwenza. Ukubathatha ke ngoku sibazisa apha kwi-boxing, sizama ke ngoku ukunciphisa okokusebenzisa kwabo iziyobisi. Kwimfuzo Boxing Club egqiba iminyaka engama-26 nganga neentsiba zayo mayikhule yande. Ndibulela into okokubana ikwazile isiqhagamshelana noogxa bethu abangapha komlambo kwindawo yaseSwazini, nazo zonke iiklabs ezithe zaphuma kwiimbambo zone zeli phondo leMpuma Kapa. Nathi silapho uzoxhasa lo mnyhadala nomsitho, sisithi ungakhula ingaba ngathi bafince neminyaka engama-80 beyiphethe le nto, kuba italente yethu iqala kule ndawo inyuke siyibone iya internationally kumazwe ngamazwe, kuba siqale sayixhasa apho. Sithi nakwimbuyekezo isoloko isixhasa ngamaxa onke. Enkosi.